Ja meiega on nüüd liitumas ka Vaislav Ogorodnik. No täna Maardule 0-0-5. Kas võib selle punktiga rahul jääda? See on niimoodi 50-50, sest selles mõttes, et tulime ikka võitma. Et kahjuks jäid momentid löömata. No, eelkõige minul oli kaks head võimalust ja minu võistkonna kaaslastel. Et oleks tahtnud võita ikkagi. Et natukene siukune väike pettumus ikkagi on selles mängus. No, Maardu poole pealt, mis sellel hooajal statistikas silma on jäänud, on see, et teil on kõige rohkem kaitses kärisenud, et kõige väga palju väravaid on teile täna löödud. Mida tähendab võistkonna jaoks see puhas puur siit täna koduväljakul? See on kindlasti nagu selle mängu plusspool, et taga jäi null, et see oli väga oluline, sest viimased mängud oleme lasnud endale väga palju lüüa, aga samas pole ka nagu väravaid löönud, et nüüd tuleb järgmises mängus teha mõlemad, lüüa ja jätta endale löömata, siis tuleb võit, väga lihtne. Aitäh nende mõtetest. Edu! Aitäh.